Salamo se lau ma le wha. O le mamalu ma le mano Yehova. Ua iloa I mea na whaia ia. Lo ua ngangae. Ia e wha manu atu ia Yehova. Yehova e. Lo ua tua. E matua silisili lava oe. E ofu oe I le vi inga ma le mata ngofie. O lo e pulupulu I le malama pei o se I e pulupulu. O lo e fofola le langi whaapei o se I e pui pui. O lo whaia e ia o nā whea o pito lunga I le vai. O lo whaia e ia o ao mona no foa whaatawa le vale. E whea o ai o ia I apa au o le matangi. O le whai o matangi mana angelu. O ana au na o le afi mumu ia. O le na whaavai ina le lalolangi lunga o na lava whaavai. Ina ia le ngai e whaavavau lava. Ua e ufitia ia I le moana e pei o se ofu. O le vai ua lofia I maunga. O la ua oa I atu na solai o la. Na tali se atu I le leo o lo faititili. Ua oa e maunga. Ua o ifo vanu. E o I le lava mea na e saunia mo I latou. Ua e tu ina ia I le tua o ina I saupo ia e ia. Na I toe whai mai ia e lo fia le lau ele. Ua unai atu e ia o vai puna I vanu. Ua tafe ia I vā o maunga. E inu ai manu umalava o le vau. E malilia I fo ia sini o le vau. E nonofo lata ane ia I o manu felelei. E langona o latou leo I totonu o lala au. O le whaasusu maunga mai o nā whea o pito alunga. O fua o au ngā luenga e mā ona I le lau ele. Ua whaatupu e ia mutia mo manu vai wha. A toa ma mea toto e au ngā I tangata. E whaatupu mai le mea e ai I le ele. Ma le waina e whaafia ai loto tangata. Ina ia pupula ai o latou matai sili I le suau. O le mea e ai fo I e malosi ai tangata. Ua lau ola la au o Yehova. O arasi o le panona na toto ina ia. E whai ai e manuiti o latou o whanga. O le kasita o I pe rosi lo na fale. O maunga mawalulunga mo oti o le vau ia. O papa o mea ia e malu ai se whanai. Na ia whaia le masina e atowhai na I aso. Ua iloa e le la le mea e ngoto iai. Ua e whaia le po uliuli. O na po lava lea. E whetolofi mai ai o manu fe ai umalava o le vau. Ua tangile o na taanoa I mea e saeia. Masa ili mai le antua la latou mea e ai. Ua alua ele la. O na whapotopoto ina ai leo I latou. Mata o oto I o latou wana. E alu atu ai le tangata I lana ngā luenga. Mana mea e whai se I o I le afiafi. Yehova e. Ua matua tele au ngā luenga. Ua e whaia ia mea uma I le poto. Ua tumu le lalolangi au oloa. O le nei sami tele ma le lau tele. O iai mea whetolofi e le masino. O mea ola iti atoa ma e te tele.
e feo ai ai vaa. O le levi atana na e whaia e ta alo ai. O lo whatalitalia mea uma ia te oe. Ina ia e amatu ia ila lato mea e ai i aso e tatau ai. E te avatua i ai. Ua whaputuina e i latou. E te whaamafola lo ua ao. Ua mao o nai i latou i mea lelei. Ua alo ufofonga. O na atu vale ai leo i latou. Ua e ave ese ina latou manava. O na mamate ai lea. Ua toi liu e fuefu. E te awina atu lo wanganga. Ua whaia ai i latou. E te toi fuata ina fo i le fonga i le ele. E tu maule mamalu o Yehova e whaavavau. E fia Yehova i ana mea na whai. E sila mai o ia i le lalolangi. O na ngatete ai lea. E papai atu ia i maunga. O na pupusa ai lea. O te pese ia Yehova i lo nei o langa. O te whai pese ngai lo uatua a o uola. E malie lo mawhauwhau i a te ia. O te fia lava au i a Yehova. E whau matia o e angasala ai le lalolangi. Ma e a mio leanga i le toi ai i latou. Lo ua ngangae. Ia e whamanu atu i a Yehova. Ia o tau vivi atu i a Ioa.